Alhamdulillah wa syukurlah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Nah, jamaah sekalian, ini menjadi zikir tetap ya, tetap kita di rumah maupun di tempat kita, di mana kita berada. Menjadi zikir ini tidak hanya kita ucapkan, tetapi satu per satu kita pahami. Mengapa kita harus berzikir dengan asma-asma Allah ini? Hari-hari kita merenungkan apakah kita ini sudah mendapatkan sifat-sifat utama yang dimiliki oleh Allah itu atau belum. Ya, karena sifat-sifat ini hakikatnya kalau kita sebut asma-asma Allah ini, kita berharap pantulan asma itu masuk ke dalam diri kita, lalu dia juga memancar kepada orang yang lain. Kita bisa bergerak melakukan satu perbuatan yang betul-betul ini takhallaqu bi akhlaqillah, akhirnya kita mempunyai akhlak-akhlak mulia yang dimiliki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini antara lain sekarang ini masuk kita kepada Asma Allah Al-Halim. Asma Al-Halim ini sesungguhnya ini yang selalu kita sebutkan dengan Halim ini sifat terpuji, lemah lembut, ya, dan segalanya yang namanya kelembutan. Kelembutan yang sangat jauh dalam sikap kita hari-hari. Bagaimana kita, kalau kita sebut wirid ini, kita sebut dalam diri kita asma ini yang namanya Al-Halim ini, kita juga punya sifat ini pada akhir. Kita berharap dari asma ini kita punya sifat yang sama. Kita bukan sama dengan Allah, setidaknya pancaran sifat Allah, asma Allah Al-Halim ini memancar kepada kita, sehingga menjadi perilaku kita juga. Allah itu sesungguhnya bisa dia melakukan suatu tindakan cepat terhadap dosa-dosa yang kita kerjakan. Sekarang kita melakukan dosa, semestinya Allah langsung tindak. Tetapi kalau semua orang yang berdosa ditindak oleh Allah, habis manusia di dunia ini. Tidak ada orang yang hidupnya tidak berdosa. Semua kita ini rumahnya dosa. Dari ucapan, dari pendengaran kita, dari tingkah laku kita, ya, dari otak, hati, pikiran kita, itu semuanya itu mengandung banyak sekali salah-salah, banyak sekali dosa-dosa. Nah, Allah semestinya bisa bertindak seketika pada waktu kita melakukan perbuatan itu. Tetapi Allah menunda. Menunda memberikan peluang bagi kita untuk kembali kepada jalan yang benar. Nah, kalau orang punya sikap seperti ini, dia berarti punya sifat juga dengan Al-Halim. Bisa sekarang orang ngomong macam-macam ke kita, kita bisa balas. Nah, maka itu yang sering kan saya sampaikan sama jamaah itu, jangan balas. Orang jahat jangan dibalas dengan jahat. Apa bedanya kita dengan orang jahat itu? Kalau dia jahat, kita balas dengan jahat. Nah, rem diri kita. Nah, sikap ini yang perlu kita hidupkan pada diri kita, tidak langsung memberikan hukuman kepada orang kalau dia salah. Ya, ini Al-Halim, sifat Al-Halim, kelemahlembutan tuh di situ. Ya, sehingga kalau ibu-ibu ini misalnya, ya maaf ini, disakiti oleh suaminya, tidak boleh langsung saja terus ngamuk, ambil piring segala macam, lempar-lempar. Dicakar segala macam suaminya sambil dimaki-maki. Nah, ini tidak punya sifat Al. Nah. Ya, semestinya apa yang dilakukan? Doakan kepada Allah, karena kita tahu hatinya dipegang oleh Allah. Siapa tahu Allah tundukkan kepada dia, besok-besok dia bisa berubah. Ini tadi nih, sebelum kita ke sini, ini ada jamaah yang datang ke sini. Habis muka saya, Pak. Kenapa kamu dicakar? Ya, tadi datang di rumah, kami minta, "Kenapa kamu datang?" Saya bilang, "Habis muka saya dicakar." "Kok bisa begitu?" Saya bilang, "Ya ngerti saya, Pak. Ada apa-apa sedikit-sedikit main cakar-cakar saya. Sudah nyakar, belum lagi omongannya, malu saya tetangga kita. Gimana saya?" "Sekarang mana istrimu?" "Ndak tahu ke mana dia pergi." "Kamu mau cari dia apa ndak sih?" "Ndak tahu saya, Pak, mau cari apa ndak," gitu. Jadi tiap hari kerjanya itu aja, berkelahi, berkelahi. Nah, ini Artinya, sesungguhnya kita bisa juga, kalau ada orang berbuat seperti itu kepada kita, menyakiti kita, tahan diri dulu lah. Kenapa? Supaya kita lama-lama terbiasa menjadi, bisa menerima dan menjadi orang yang halim. Ya, bisa juga bersikap dengan seperti itu. Yang sesungguhnya bisa kita lakukan, tapi kita tahan diri kita. Nah, kemampuan menahan diri itulah, itu disebut dengan al-halim. Nah, kita juga sebagai laki-laki begitu. Wakili laki-laki nih. Kalau istrinya salah, kalau semua perempuan yang salah langsung dihukum, ndak ada orang berumah tangga. Batal semua rumah tangga ini kalau semua salah langsung di-cut, langsung di, ndak bisa begitu. Maka sifat Al-Halim ini menjadi wirid kita supaya kita juga punya sifat. Punya kita dengan akhlak Allah ini. Allah itu apa yang tidak dia bisa sekarang ditenteng-tenteng kita, dibuang kita. Ya, disuruh kita jalan di jalan, ditabrak mobil, mati kita. Kalau semua orang diperlakukan oleh Allah, berapa banyak yang hidup di dunia ini, habis manusia ini. Nah, tetapi Allah punya sifat namanya Al-Halim. Ya. Nah, kemudian yang kedua, Al-Halim bagi Allah Subhanahu wa Ta'ala itu, dia tidak menahan rezeki pemberiannya kepada siapa pun, apakah dia itu hambanya yang bakti atau hambanya yang tidak bakti. Apakah ini hambanya ini taat, apakah hambanya ini apa durhaka kepada Allah, dia tidak langsung menahan rezekinya. Nah, saya tahan rezekimu sampai kamu jadi orang baik. Tidak ada. Makanya yang kafir juga dikasih rezeki oleh Allah sama. Apa maksudnya Allah kok sama dikasih kaditi? Siapa tahu besok-besok dia berubah menjadi orang yang baik. Tuh. Makanya sama bagiannya. Ya. Rumah tangga yang hancur-hancuran dengan yang baik-baik sama. Kadang-kadang lebih banyak yang hancur-hancuran daripada yang baik-baik saja. Kenapa? Nah, ini perlu adanya dengan kita. Allah tidak menahan rezekinya. Oh, ini hambaku ini orangnya baik. Dia baik sekali, rajin ibadahnya, berbuat baik kepada semua orang segala macam ini. Lalu apakah rezekinya lebih baik, lebih banyak dari yang? Belum tentu. Kenapa? Kita ndak, Allah tidak mengatakan kepada kita supaya manusia itu tahu. Kan belum tahu ujungnya ini. Apakah kita yang baik-baik ini nanti husnul khotimah apa su'ul khotimah? Ndak ada yang tahu. Nah, ndak tahu kita. Ini orangnya tidak baik. Maka sering saya contohkan. Kita ngaji sekarang ini, ngaji, rajin ngaji. Yang rajin kita ngaji. Terus kita bicarakan yang tidak pernah ngaji. Kita belum tahu ini. Jangan-jangan besok yang sering ngaji ini bosan. Nah, yang belum ngaji ini ngaji. Nah, jadi ibaratnya nih orang mau jatuh di tebing ya. Nah, rau sini. Di orang ngegelantung di situ mau kita selamatkan. Kemungkinannya apa? Kemungkinannya orang ini diselamatkan, kamu yang jatuh. Itu ya. Tarik orang dari atas, naik dia ke atas, kita yang jatuh. Itu kemungkinan-kemungkinan. Ya. Jadi kemungkinannya bisa. Artinya orang yang kita selamatkan, yang kita bimbing ini mungkin lebih baik daripada kita yang membimbing nanti. Gitu. Makanya kita ndak tahu ujungnya itu. Sehingga Allah mengatakan, dikasih aja sama. Mau yang bakti, maupun yang taat, maupun yang tidak, diberikan saja rezekinya oleh Allah. Karena Allah akan memberikan semuanya sebagai ujian dari Allah. Jangan-jangan nanti ujungnya dia jadi orang baik, jangan-jangan yang baik ini ujungnya tidak baik. Nah, itu masalahnya. Maka Allah tidak cepat-cepat menurunkan azabnya. Ya, maka kita, "Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana." Doa itu kita panjatkan, ini satu-satunya doa yang istimewa buat umat Islam yang tidak diberikan doa kepada orang yang lain Islam. Seluruh hambanya itu umat Nabi Muhammad lah yang punya doa ini. "La tu'akhidna in nasina." Jangan kau hukum kami, ya Allah, in nasina, kalau kami dalam keadaan Lupa. Au akhtana, kalau kami membuat salah. Tuh. Bayangkan tuh, diajarkan kita cara berdoa kepada Allah. Jangan hukum kami, jangan Kau ambil tindakan, ya Allah, terhadap lupa maupun kesalahan yang kami lakukan. Ini doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mohon terus kepada Allah. Nah, karena nanti tidak menutup kemungkinan itu. Ini yang rajin-rajin ngaji, besok-besok bosan. Dia yang tidak naik. Kemarin dia bilang, nuah ngaji, kanak ini nuah ngaji, ini, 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 ini. Nah, ya, di sini repot sih. Dunia na doang, ngenong kata Remon. Ngone-ngone dia mele ngaji dengan milu. Nah, kelontok ya sini deh. Nah, terbalik justru kita ikut sama orang ini. Nah, dia ngaji, kita yang malas. Nah, nih. Nah, jadi jangan, inilah maka Allah menahan. Artinya tidak menahan rezeki hambanya yang berbuat maksiat itu oleh Allah tetap diberikan. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala ini tetap diberikan, ya. Tetap yarzuqul asi kama yarzuqul, apa namanya, ya, muti. Jadi pada bagian tetap Nabi al-asi, al-muti pada. Dengan si maksiat, bareng dengan si taat pada. Beda apa? Dengan si taat mauq rezeki si berkah. Bedane leq keberkahan. Nih, lueq kepengne laguq bener bagus dengan sin, dengan taat. Oh, kaduna beribadah, kaduna beli kereng kelamin, kadu ngaji segala macam sini. Kaduna bersedekah, kaduna beramal, jari ya, kaduna nyekolahang anak. Inilah jarine sini rezeki leq dengan si muti, leq dengan si taat. Laguq leq dengan si maksiat. Meang harte pade siq Allah Ta'ala. Laguq kaduna maksiat. Mencelakakan dirine sendiri. Mencelakakan bagi orang lain, mencelakakan bagi masyarakat. Ini dampaknya. Sehingga ini Allah tidak menahan orang karena dia banyak dosa. Karena dia maksiat. Ya, siapa tahu besok Allah memberikan dia peluang untuk dia bertobat. Nah, sedangkan kita yang baik ini diberikan oleh Allah juga sama. Kenapa? Besok-besok ini kita kan sama-sama tidak tahu nih ujungnya, hanya Allah yang tahu, ya. Allah memberikan peluang untuk dia tetap bertahan pada kebaikannya. Bertahan nggak dia jadi orang baik ini? Nah, maka tidak ditahan oleh, tidak ditahan oleh, sama diberikan. Yang taat maupun ini sama oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi Allah Ta'ala ini sesungguhnya berkehendak terhadap ini, ya. Artinya orang-orang yang berbuat maksiat ini, kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala ini menginginkan la'allahum yarji'una ila ta'ah. Nih, mudah-mudahan dia kembali menjadi orang yang taat. Nah, belon umurnya dengan si cenge-cenge ini. Si nakal-nakal ini kok belon umurnya, kata nih. Kok panjang sekali umurnya nih. Allah Ta'ala cabut nyawa dari sekediq sini, ya, belum raos. Beq sakit aten dengan leq gubuk gara-gara sini doang sini, kata. Allah Ta'ala dengan, oh. Siapa tahu Allah Ta'ala maksud la'allahum yarji'una ila ta'ah. Jamaq-jamaq ite ni tulak ya jadi dengan si taat. Nah, ya, sesungguhnya Allah Ta'ala walau annahu ajjala li ibadihi al-jaza. Padahal Allah Ta'ala mampu meang ya hukuman langsung terhadap dosanya, laguq ndeq hukum insya Allah Subhanahu. Itu masalah. Nah, jadi ini toq kehebatan pada sini sekali ini di ketika manusia sini mengewiridkan Al-Halim, pertama lah ite sini ndak terlalu becat meang dengan hukuman mun salah, mun khilaf, mun lupa, mun keliru, ni berbuat salah, ndak langsung meang dengan sini apa nana hukuman yang pun aran nasihat. Nah, jadi nah, si mama bapa sini ngajar si Allah Ta'ala sendiri. Jadi dengan sini, nah, sini pokoknya sini fa in ata'nakum fala tabghu alaihinna sabila. Mun mati seni name ndak miaq-miaq angku. Kalau istrimu itu baik, sudah taat, sudah jadi orang baik, "Fala tabghu alaihinna sabila." Jangan mencari-cari jalan supaya dia ngamuk lagi. Baik-baik saja. Ya, ini nih jalan keluar yang diberikan kita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini, ya, jangan dibuat-buat saja. Nah, supaya tidak seperti itu, ya sudah, baik-baik saja. Nah, maka dalam hidup kita, kalau terjadi apa-apa, disuruh kita ini pertama, fa'izuhunna. Nasihatin julu nih. Nah, jadi ingat ini, mun terjadi keingkaran di dalam bale langgaq te sini, siq sebutne sino yakfurnal ashir, yakfurnal ashir ini kurang berterima kasih. Walaupun tujuan untuk dengan senine, dengan mame endah ndeq ini, ya, ndeq, yakfurnal ashir, nah. Ndeq tao berterima kasih kah? Wah, mbeang ne mangan, nginem siq senine, segala macam, mbeang masih doang ya. Ngamuk-ngamuk ada. Ini mame apa sih ini? Akhirnya senine, oh, pangker nanti jamaq siq senine. Oh, atau beang mangan, beang segala macam. Masih doang ya kira ngamuk. Nah, suwe-suwe jera ya bongkak kan. Susah itu. Nah, arti ndaq meta-meta, ndaq piaq-piaq sih bagus. Ya. Nah, jadi ndaq, ini mun becat ngambil tindakan berbahaya sino nih. Lamun langsung mentelah sini langsung mongkak. Jera mangan sekali, bahaya ini. Nah, ini artinya dia ada bedoe sifat al-halim. Ndaq becat-becat langsung ndaq. Lah, beang te mangan, nginem selapuq, beang sapin kurang atau apa mele-mele. Langsung kena semame, maraq si beruq sini. Langsung celakaqne semame. Nah. Ah, ini bahaya sekali sini nih. Terlalu hukuman terlalu cepat diturun. Fa'izuhunna. Saling nasihatin juga. Nih, saling nasihatin ini jalan keluarnya pada selapuqnya. Ah, fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'. Yang bicara berikutnya sini apa? Beseang tindoq. Nih, araq andang barat, andang timur. Araq andang lauq, andang daya. Wah, ngeno, wah, entah ngeno, wah. Nun kerok-kerok nabi. Araq kerok andang lauq, araq kerok andang ngorok. Nah, ini jalan nah, nih. Fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribu alaihi. Beruq siq ketelu ampoq tengah due ime. Nah, ini itu pun ngadu alat atau apa sini, sindeqne sampai melukai. Jadi, maraq angkun Nabi Ayub alaihi salam, pokokne pantok doang sini hukum ya, laguq isiq tenggerang. Nah, jadi, amun saya kan sakit, pesaiq ya, jadi ndeqne sakit lah. Mun 10 tejewek saya pantok kan selesai tugas tanggung jawab. Artinya jangan sampai yang mencederai. Ini jalan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika kita mengamalkan Al-Halim, tidak langsung memberikan hukuman leq dengan si salaq tipaq ite. Paham deh? Paham nggih? Nah, mun dah paham, selamat kepada selamat. Terselamatkanlah rumah tangga ini apabila dedua tu saling paham, ndeq tebecat saling hukumin. Anak te salaq ndeq tekanggo langsung meang ye hukuman. Hukuman si terlalu cepat ini mengakibatkan frontal hukuman balik serangannya seperti ini. Ya, sekarang anak kita salah, langsung kita berikan hukuman. Ini fatal. Ya, jadi jalannya tetap kepada anak-anak kita itu kita didik, kita nasihati, kita bimbing segala macam. Jadi ini kepada anak-anak kita ini perlu kalimat-kalimat thayyibah, nih, ya, ini si ongkat-ongkat si bagus untuk anak-anak tempe sini perlu sekali. Ini jalan te mendidik kanak sini artinya terbiasa jadi dengan si bagus. Ajarkanlah dia zikir dengan Al-Halim, ya Halim, ya Halim ini. Nah, karena luar biasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan kepada kita ini pada selapuqnya. Jadi ini namun harus disebut di sini dengan ashabus shimal. Ashabus shimal ini artinya araq dengan sing gawe pegawean si salah. Karena lupa, karena keliru. Hebatnya sini, malaikat sini Piran na mulai nyatat dia kebagusan, apa, kelengean sin undi. La yarfa'ul qalam 6 sa'ah minal abdil muslim al muti awil ma'si. Nah, ini, jadi ini dia langsung catat. Nih, di sini araq, apa namanya, malaikat di sini Raqib Atid. Dia langsung bercatat perbuatan di sini. Nah, kenapa sini? Leq dengan sing gawe pegawean sini ashabus shimal ini ngangkat tulisan ini. Ampun betulis leq dalam tulisan ni dosane sini. Ini setelah pira jelo, setelah pira jam sini? 6 jam. Ini 6 jelo sini ni. Setelah 6 jam. Ini leq dengan sini. Apa maksudnya sini? Setelah 6 jam. Apakah dengan sini dengan si taat? Apakah dengan sini maksiat? Ketika dengan sini gawe pegawean si salaq, ndeq langsung tulis ya. Apa maksudnya sini? Siapa tahu wa in nadima wa nastaghfir. Kemudian siapa tahu ya, ni nyesel. Dalam 6 jam nyesel ya sini ni. Angkaq becat-becat nyesel dah. Mun te gawe salaq, keliru, becat-becat nyesel, ndaq tunggu 6 jam. Mun 6 jam betulis ya. Susah tetulis, mun betulis ini tetu aku tembait ya tu dah. Ate ndaq na betulis sebelum 6 jam, becat-becat ngendeng maaf leq semaman daripada benar apa-apa ndah. Ngeno aku becat ngendeng maaf. Si mama endah, endah ilaq-ilaq ngendeng maaf ne. Nah, ndeq ilaq-ilaq ngendeng maaf laguq si berisi. Mun betulis susah 6 jam ini. 6 jam betulis. Nah, maka ini ndeq kanggo sini. Mun wah penuh sini. Nah, maka ini betulisne apa? Betulisne ini pegawean ndeq bagus, sing gawe te sini. Namun te nyesel ditenunas ampun sini. Hebatne sinu, ene tetep ndeqne ngendeng maaf dalam 6 jam si betulis ini apa? Illa kataba wahidah. Kesalahanne araq sai. Oh, hebat nih. Angkun sifat Al-Halim na Allah Ta'ala, gawe ite gawean pesawean si salaq, ucapan te si salaq, meane te waktu 6 jam. Namun leq bawaq 6 jam te ngendeng ampun leq Allah Ta'ala, hapus. Namun setelah 6 jam ndeq te ngendeng maaf, betulis laguq araq sai. Nah, kan hebat sinu ni. Hebat. Araq sai salaq sinu, ndeqne rangkap-rangkap ya, ndeqne tumpukan si Allah Ta'ala. Di sinilah hebatne Allah Ta'ala sinu leq ite pade selapuq sini. Ya, di sini mun te ngendeng ampun sini, nah, masih maapang dan siapa tahu nyesel, nunas ampun, maka si betulis ini araq sai dosa. Leq perkara dosa. Jadi luar biasa Allah Ta'ala sini. Namun ite salaq dengan sai 10 melen tembales ya. Anu ni, neke idap, neke. Ndeqne mantau aku sini, si semamangku sini. Aku sini paling wanen dengan. Nah, jadi salaq sai ite catatanne 10. Allah Ta'ala 10 salaq sai si adilne Allah Ta'ala leq ite pade selapuq. Jadi ini jangan sampai dibalik, salah orang satu, balasannya 10. Allah Ta'ala begitu banyak dosa yang kita lakukan, kalau kita menyesal dan meminta ampun, diampuni dosa kita oleh Allah, tapi kalau tidak sempat kita setelah 6 jam, maka dia tertulis satu kesalahan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, makanya maksud sini, bayangkan di sini, "Lau yu'akhidullahu an-nas ala zulmihim ma taraka 'alaiha min dabbah." Seandainya selapuq dengan si salaq langsung hukum si Allah Ta'ala, ndak araq manusia leq dunia sini. Bueq selapuq manusia sini karena selapuq te bedosa. Maka mau ne salaq langsung tindakne si Allah Ta'ala, ne salaq langsung tindak, ndeq naraq manusia idup leq dunia sini. Maka tidak ada gambaran sini, "Ma taraka 'alaiha min dabbah." Tidak akan tertinggal binatang melata di atas bumi ini. Semua punya kesalahan, langsung diberikan hukuman oleh Allah, maka tidak ada yang tertinggal. Bueq manusia ini. Karena selapuq tebiq melakukan perbuatan salah. Nah, bakal ite jadi manusia yang masih. Lamun tebait sifat Al-Halim ini leq dalam diri te sini, ndeq tebecat miang dengan hukuman. Jelas nggih? Ndaq becat laloq miang dengan hukuman. Ini jangankan leq anak, leq inaq amaq ta masih ngeno angkun ta. Ini kan side be toaq-toaq, araq si masih idup inana. Masih mene salaq inana sai 10 catat. Lelah inana melihara ye luar biasa sampai toaq sini, Pak. Ya kebongkok inana toaq sini. Mai angan ngedah-ngedah ye. Lantaran araq sai salaq. Araq sai salaq inana inu si ngintem-intemana sampai ne toaq. Ombe beleq dosante jari manusia sini, salaq dengan toaq te araq sai, padahal ini ndeq tengen mauq mambun surga, ndeq te mauq ndeq ne maapang te si dengan toaq te. Ndaq sampai te mati ndeq ne maapang te si dengan toaq te. Terlalu hina hidup te sini mati dalam kondisi ndeq ne maapang ite si dengan toaq te. Jadi ini memang belueq-lueq cobaan te sini. Dalam hidup ini terutama si menyangkut inaq amaq te sini nggih. Nah, jadi ndaq sampai ne seperti ini. Nah, ini contoh-contoh si mbeang te si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ini ndeq te kanggo sini. Jadi nunasang dengan apa sinu ni celaka sinu ndeq te kanggo. Jahat laloq ie dengan sini Allah Ta'ala. Mate modal. Sakit laloq atengku gitu. Mudah-mudahan nama ate lampar montor. Ku jahat namun misalnya. Ite melen te ne ampun maaf si Allah Ta'ala laguq ite doang tangan ni. Ha, maksud Al-Halim ini mengajarkan kepada manusia ndak terlalu becat ngambil tindakan terhadap dengan si salaq keliru leq ite. Siapa tahu jemaq sini, ha, sadar ye ndeq. Ha, kan lueq dah wasingan ini, kayak maraq angkun te si dalam jamaah ini kadang-kadang kayak mun teturutang, wah, kumbe kadang marakitnya di sini. Si bengel-bengel. La ilaha illallah. Lain ongkat leq julungku, lain cerita yang ne batu. Subhanallah. Cakat-cakat ne ngeraos ini si nina-nina ini kah. Nah, apalagi ini pengurus si mama-mama ini. Ha. Lain ongkatne leq julu, lain ongkatne leq mudi. Ini susah ite sini ni. Lamun te langsung tindak, ye wah jelegaq sini sede maksud. Laguq ini doang ini. Jari ini ampuq Allah Ta'ala sini ni. Ndeq ne becat-becat nulurang sekali sini leq dengan si maksiat. Apa maksudne? La'allahum yarji'una ila ta'ah. Sang jemaq-jemaq ne tobat dengan sini, sang pacuan ye siq dengan si lain-lain. Ya doang ini nah, ini kita belajar ini selapuq. Jadi Tuan Guru belajar ini laguq piaq ne jari pojaran siq dengan. Gampang mun bapak jaq maapang ne doang tung beleq dosa. Apa ne mudah-mudah leq bapak pada ngendeng maap apa. Nah, ya memang lah ite sini tekanggo dendam pembenci ni nyiksa diri ni. Apalagi ite jari pemimpin ini mengikuti junjungan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Nah, ini mestina ite sini bil mu'minina raufur rahim. Terhadap si badan te beriman sini bagus-bagus lah. Namun padan te beriman leq Allah Ta'ala bagus-bagus. Nah, ini baru ni wawancara leq atas leq podcast yang sampai bagaimana Tuan Guru dengan jamaah yang lain. Kita mengikuti petunjuk Allah Al-Halim ini, junjungan kita sebagai uswah hasanah kita ini, bil mu'minina raufur rahim. Namun pada si beriman, wah, dendeq lah macam-macam pada tesadu leq Allah Ta'ala. Pada saling pelihara. Ya, jadi ndeq saling kedah apa sino, saling pelihara. Namun padan tersadu oleh Allah Ta'ala. Mengikuti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bil mu'minina raufur rahim, ya. Semua kita yang bersifat seperti itu. Jadi tanamkan kasih sayang itu, ya. Terjadi apa-apa, jangan terlalu cepat mengambil tindakan terhadap sesama kita. Karena Allah mengatakan, seandainya semua orang yang berdosa langsung dihukum oleh Allah, maka tidak ada binatang melata satupun di bumi ini, habis dihukum oleh Allah karena salah dosanya. Tetapi barangkali nanti di ujung hidupnya dia tobat, taubatan nasuha, lalu menyesal terhadap perbuatannya dan berhenti untuk tidak melakukan perbuatan yang baik, berjanji tidak mengulanginya, lalu mengerjakan yang baik-baik. Terhapuslah segalanya. Sebagai taubatan nasuha. Ya. Nah, jadi ini contoh-contoh seperti itu, maka, nah, kepada kita diajarkan seperti itu. Maka bisa saja satu dua orang melakukan tindakan yang tidak baik kepada kita semua itu, tapi kita tetap berusaha untuk, apa namanya, memohon kepada Allah supaya kita ini tetap menjadi orang-orang yang baik, ya. Nah, itulah dia Al-Halim. Maka kita ini takhallaqu bil akhlaqillah, yakni Al-Halim. Ya. Nah, itulah dia Al-Halim itu yang paling tinggi disebutkan di sini, ya. Tarkul intiqam inda syiddatil ghadab. Ha, ma'al qudrah ala dzalik. Yang paling tinggi di sini Al-Halim ini mampu menahan amarah ketika mau marah. Coba. Aturan sini mele jagur semame, tahan. Ah, ndeq kurani sin Allah, tame nerake ite gara-gara urung. Yes. Nah, ini, ya. Inilah yang paling hebat Al-Halim ini mun araq leq anak manusia sini, ketika dia sini sesungguhnya mampu dia menghukum orang, tetapi dia tidak melaksanakan kehendak itu. Nah, semame ini nganti senine sini. Nah, kebidah. Pokoknya tame leq belaq otak. Ini, wah, luar biasa sini nafsu sini. Tiba-tiba sini datang sini senine. Ah, urung ie lakuang. Nah, kemun kumpuk ie ndaraq seninangku. Ndaraq mbeang ite mangan. Ndaraq ngurus anakku sini ni. Ndaraq bareng te betukar pikiran, urung ie, ini Al-Halim. Nah, ini ya aran Al-Halim dengan bedoe sifat Halim ini seperti sini ya. Jadi mun mampu sini, insya Allah selamatlah ite pade selamat. Nggih. Maka nunas leq Allah Ta'ala supaya apa sini? Aghnini bil ilmi wa zayyinni bil hilmi. Artine romboq ilmute siq Allah Ta'ala, lalu nepiaq hiasan di dalam pribadinte sebagai al-hilmi. Ha, ya, jadi, si paling berat memang melen te sili, lalu mampu ite nahan sili. Ini si luar biasa nah tuh Al-Halim ini, mule kan maraq si beru. Main ke pokoknya sini, ada ngempuk sini doang. Lelah ya mikir, nah, bukan mikir ya. Nah, turun, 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 silin sini. Lamun kumpuk sini aku sendiri rugi. Nah, komben ampun sili sini. Anang paon ndaraq makanan pun. Ah, ketimbang ku anu ie salahang ie si jari masalah nak ku mongkaq be langsung. Mongkaq ie mesaq, coba bayangkan nih. Mongkaq ie terus nyiong jangan si dateng si senine. Wah, side mangan. Alhamdulillah. Mule jaq kun ku ngempuk kamu sini. Laguq lelah, oh, ku mikirang ie sini ke. Pokokne nake harus biupaq aku. Apa melen dah? Ah. Apa-apa ngen yang upaq yang becatat. Kan mudah nanti. Ha, kawah mangan, urung ye siri, alhamdulillah. Mule ku ngempuk kamu, laguq kah, entah ngeno berarti. Siq tunaq ku leq kamu, leq sangkut, urung te ngempuk. Nah, alhamdulillah, ngan senine endah ni, karena ke apa dendeng sebetul. Endeng, wah. Pokoknya apa-apa melen dah ku beang doang, sebenarnya. Nah, itulah ya. Jadi ini kita sini harus ngamalang zikrullah ini sering-sering untuk memperkuat hati kita supaya lemah lembut ya. Amalkan ya Halim ini menurut sebagian para hukama, ini amalanna ampunna jadi kuat, ampunna dalam diri ta sino paling ndeq sejelo sino ta apa sino, 88 kali. Jadi sini syaratnya sini, zikirnya sini, apa namanya, 88 marrah. Nih, maka apa jadinya sih? Zahaba ghadabah. Hilang. Jadi dengan segera ngamuk-ngamuk dan nina kena mama baca sini 88 kali nih. Baca 88 kali. Sai si senina, senina nina segera ngamuk, baca ini. Ate bijere ngamuk. Ya Halim. Si mama endah anu ne. Namun tegera ngamuk-ngamuk, baca 88 kali, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim, sebanyak 80 kali. Ya, jadi sini, nah, sai si mudaq sili. Nih, kemudian zikir 88 kali, maka ilangangna sifat mudaq sili dan si Allah. Nah, ingat, ini kepada ini rahasia nih. Anak da, papuq jarin da, segera ngamuk-mamuk, bacaang ya Halim 88 kali. Tulis, ingatang siq selapna. Ini sebutnya sini. Ini, "Man kana ghadiban wa dzakarahu 88 marrah, dzahaba ghadabah." Sai-sai ngamalang ya 88 kali, maka hilanglah segala sifat mudaq silina. Ini segera ngamuk-ngamuk ini. Si mudaq ngamuk-ngamuk sini, segera macam-macam ini. Dan nina kena mama, anak jari, papuq jari ente bacayang ya 88. Ya, 88 kali dibacakan ya Halim, ya Halim, ya Halim. Nah, mudah-mudahan Allah memberikan dia dengan sifatnya menjadi halim. Nanti anak itu tumbuh menjadi anak yang halim. Jari ya kira ngamuk anak ni. Ini anak jarin papuq te kan duit si gini ni. Beda sih mudaq na ngamuk, mudaq na ngamposang apa pesannya. Ya Halim, ya Halim, ya Halim, ya Halim. 88 kali. Tuh. Ya. Maka siapa yang membaca, ya, siapa saja yang suka marah, lalu menzikirkan sini 88 kali, maka sifat ghadabnya akan hilang, menjadi orang yang lemah lembut dan menjadi orang yang pemaaf. Ya? Nah, pira kali? 88 kali. 88 kali. Ya? Nah, papuq jari baitang aiq leq pinggan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Halim, ya Halim, ya Halim. 88 kali. Itu. Bacakan 88 kali, insya Allah anak ini tumbuh berkembang menjadi orang yang sangat mulia dan menjadi orang yang pemaaf. Karena masya Allah, namun siaran dengan mudaq sili ni takut kita ya. Nih, anakna doang, inaqna takut leq anak kita si mudaq sili ni. Datang-datang leq bale ngamuk-ngamuk lontok. Nih, nah, jadi ini harus ini tebecat periri ya. Ini maaf ini si datang kete si kadang-kadang ngendeng aiq leq bapak si nyara si ngene pun. Nih, bapak doakan dengan ya Halim, alhamdulillah. Endaq tiang becat kete bapak mati masa mamang kue. Ini berkah, berkah ini. Ini berkahnya tiang becat kete bapak. Endeq tiang man kete syaratnya sini ni. Wasilahnya ini. Syaratnya endeq tiang kete sini bapak. Mungkin wah mati sama. Bilang jelo melengku nyembelih ya doang. Ajaib sini. Sampai ku mikir. Apa salahne semamangku sini? Ya bagus, sayang leq ite, laguq mele ku nyembelih. Ah, jadi tetap ino ya, entah piran jagakan lebo ini. Jadi ini mun dateng sili sini, ndeqne busiq ngadang ya, melene nyamate doang. Ini berbahaya sini, maka ini jadi watna. Ya Halim, ya Halim, ya Halim, 88. Insya Allah. Nih, jadi segera ngamuk-ngamuk sini, baca yang ya Halim, ya Halim, ya Halim. Insya Allah. Nah, ini ikhtiarte seperti itu, nih. Nah, jadi sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala ini memang di sinilah Dia menunjukkan kepada kita supaya kita betul-betul mengambil sikap, pelajaran penting, mau'izah hasanah dari hal ini. Kita pun juga belajar dari sifat Allah Al-Halim ini. Kalau Allah yang begitu kuasanya, segala kekuasaan, innallaha ala kulli syai'in qadir, yaf'alu ma yasha, mele-melene berbuat bau doang si Allah Ta'ala, laguq ngalurne ite si salaq sini, ndeqne langsung hukum ite. Nih, ndeqne langsung hukum ite si Allah Ta'ala, nih. Siapa tahu berubah. Nih, nah, side sinine nih, si lueq si sakit-sakit ini si semama. Nunas leq Allah Ta'ala ndeq. Nah, ateqte bedoe sifat halim. Si mama endah ngeno masih, namun deduaq tengah malang, pada-pada bedoe sifat halim, selamatlah ini kan, weh. Toaq-toaq wah bebale langgaq nih. Araq si wah 50 taun bebale langgaq masih ya idup nih. Nah, walaupun kadang-kadang si mama mudaqne sili, sinine premon. Nah, si mbe kira-kira nih? Si girang remon apa si mudaq sili? Hah? Si mbe? Mbe bagusan dengan si premonan bareng si mudaq sili? Ya, si mama kan ndeq nemuin dengan mama premonan deh. Ha, dengan mama ndeq mungkin premonan, mudaqne sili. Dengan sinine ndeq mungkin mudaq sili, remon doang. Ya, laguq tiba dengan nono kan pada salam, selamat nih, pada selamat. Alhamdulillah, ya Rabbil Alamin. Nggih. Nah, ite ini wah pada toaq-toaq, pada salang reda nih. Barang nine mama entah apa segala macam sini ya. I, tiang sendiri barang ibu ini wah pada toaq-toaq. Nih, ibu sini wah umurne wah toaq endah. Wah, 66 tahun sini. Rubin ndeq kuasa ya ulang tahun rubin. Nah, ulang tahun ke-66 tahun. Alhamdulillah, ya. Ite wah bebale langgaq 42 tahun. Nah, jadi mun araq dengan sini, ndeqne wah senang, yu ndeqne senang. Bahagia ini lekan ite pada selamat. Syaratne tepaham sino nah, ndaq becat laloq salang hakimin. Ino tuh intine sino. Mun salaq nine tedoang julu. Kanjaq memang ya nine, mun ndeqne remon ndeqne nine. Eh? Kan dengan si nine takut ndeq teparan ya nine, ya pun gerang remon. Tandane nine remon. Dengan si mama mudaqne sili, memang ya mama. Masa dengan mama remon? Tahu dengan mama besepatu? Dia tahu. Ya, dia tahu dengan si mama remon. Tahu nang ngempukang. Nah, maka ini kurangin macam-macam ni. Ah, bagaimanapun ite wah toaq-toaq sini angkaq, ini ya malang zikir ini pada selapuq. Namun zikir ini tetap zikir, atente tenang tenteram, untuk apa teribut-ribut? Nih, nah, uleq anang bale senang-senang, mangan nginem bareng-bareng bareng keluarga ente, anak jari papuq jari. Enak pada selapuq. Nah, jadi, nah, di si girang remon kurangin remon, si girang sili kurangin sili, selamat lah, insyaallah, nggih. Nah, jadi, mari surin, ndaq kuat laloq apa aran sini, ndaq alurang ya terus ni sifat-sifat sing ndeqne bagus ini, penunasan dari Allah Ta'ala, "Allahumma aghnini bil ilmi wa zayyinni bil hilmi," ya. Dihiasi hati kita ini Allah Ta'ala dengan sifat al-hilm. Ya, al-hilm ini sifat ini dia, insya Allah seken idup ta bareng-bareng sini, nggih. Menjelaskan asma ini sangat-sangat bagus menyangkut kejiwaan ta. Nggih. Dari asma Allah ini membuat hati kita menjadi tentram. Pada salam doa sehat-sehat ya. Bapak sehat-sehat, ibu inaq sehat-sehat, anak jari, papuq jari, seluruh jamaah tiang pada sehat-sehat. Nggih? Ini doa hadanallahu iyyakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.